yale siyavana bathandekayo. Amen ukhona. Amen. Sibheka apho kusiyakho. Siyazulwini siyacengana. Siyacengana bathandekayo. Malibonke igama lenkosi. Siyathandaza ke le veki yonke sobe semthandazo. Siyavana. Sobe sebi sizawugida apha emvuselweni. Ndiphi? Amen ukhona. Ndisemthandazweni. Injongo yalento ukuba xa ivala imvuselelo malubekho ubhaptizo lukaMoya Oyingcwele. Yeva? Malubekho ubhaptizo lukaMoya Oyingcwele. Mayingabi yomvuselelo ngegama bekukho imvuselelo. Mayishiye imvuselelo. Uthi umculo ke Moya Oyingcwele yehla phezuba thuma imvuselelo. Ebona ngoyiqhubeka imvuselelo ungangayiboni ngangabikho. Kodwa funeka ufikele umoya onjani Oyingcwele so that le mvuselelo ibizile isale khona kuwe imvuselelo. Nawo ke ndifuna ke sibe semthandazweni. Kumnandi ke sithandaza sonke. Kwezinye indawo kuye kuthandaza ibandla. Umshumayela angathandazi. Amane enekukudla yena. Thina sawuthanda zonke. Amen ukhona. Ithandaza zonke siyathandaza. Ndihlala phaa kumama ugulwa mna. Akuzuphekwa uzophumula ukudla. Kusebenza amanzi kuphela kuba funeka sihlambile thana izandla zethu. Kodwa hayi kuphunyulwa neshopho nezonke sithemba impela zawuma insini. Nomuntu ebesimane simnika imali yethu silande sonke kwakhe uyawubuza iphi imali yakwakho iphi izobe ingangeni kule veki. Thana izandla zethu. Amen. Ave kuma ukuzinto bazambam ezikhululwa ukuthandaza. Siyevana bathandekayo. Igama lenkosi mali. Ucela siwafunde ke lamazwi ke belikhuthaza lento ba siza kwesithandaze le veki siyeke ngomgqibelo ekuseni. Ngecawe sizaba nesidlo senkosi. Sike sihlale nenkosi etafuleni. Khona ingoma ethu yavuka apha kum ethi sohlala nenkosi phakade naphakade. Ntona nje uyicula kanti uphele kwazi bayilibe. Ngicela ke sifunde le ncwadi. Sohlala nenkosi phakade naphakade kuyosulwa yezinye bezi. uKristu wancama ubomi bakhe ngenxa yezono zethu. iBhayibheli ithi wabuncama ubomi bakhe esenziwa zizono zethu. Fundle kubani wabuncama ubomi bakhe uKristu. So njengoba silapha nje uKristu wancama ubomi bakhe ngenxa yezono zethu. So kusika sikhonza siphila siqhuphele enkonzweni funeka siqaphele uba izono zona sisipractice siziyekile kuba uKristu wabuncama ubomi bakhe isizathu zezono zethu. Futhi ukuze asihlangule iBhayibheli ukuze asihlangule egunyeni leli esihlangula egunyeni leli hlabathi because ihlabathi linamandla xa usaphila esonweni. Ethobela ukuthanda wabuncama ubomi bakhe uKristu ngenxa yezono zabo. Lelifuneke ibe sengqondweni besemoyeni ephi ndancanyelwa ubomi kule nto ndiyenzayo. Ngoba sekufika isilingo kuyinto ethi ndancanyelwa ubomi kule nto endicengelwa yona nguSathane. Funda verse number 4. uKristu wancama ubomi bakhe. Lelo funeke ibe semqondweni dilele ndiyazi wabuncama uKristu ubomi bakhe
ngenxa yezono zethu. Hayi ntoba sendihamba inkonzo nje funeke ndazi le nka akuncama uKristu ubomi bakhe ebuncamela izono zabo. Kristu akancamanga bo ngoba khona into enhle nelungileyo enimenzele yona. Khona into ayibonile kohamba inhle akho kwanto ilungileyo endiyenzileyo kuba ingamenza nenokumotivate uKristu into yoba ngafela mna. But iBhayibhile sizona ezammotivatela ekufeni. Sizona ezamphuselayo nezam-encourageayo uba yifa. Akho nto intle eyayivela ebantwini. So thina sasinedamsanqa lokumazi uKristu ngolo hlobo. Masizikhuthaze, masithi akhona ii-challenges ezivelayo singavumi ukuphuseleka ezonweni. Sibe nento ethi uKristu wancama ubomi bakhe ngenxa yezono zam. Ndandingafanelekile ukubalwa phakathi kwabantu abamkhonzayo, but la mazwi ayindi-encourager wasacrifice ngoba kubo hayi ngoba kukho into entle, kukho into elungileyo, kukho into ihlabathi ebelimncumise ngayo uThixo. But iBhayibhile ngenxa yezono, ngenxa yezono ukufa kwakhe kungenxa yezono zam nawe. Abuncama ubomi bakhe, abuncama ubomi bakhe, wabudela uYesu ubomi bakhe ngenxa yokuphalala kwam nawe. Wabuncama, he was sacrificing ngobomi bakhe. Wangena esihlangwini zomoni wembatha ingubo kamoni, waba ngumntu ebantwini. Njengomama Wisile waba ngumntu ebantwini. Ncwadi yabaseFilipi, yibani nale ngcinga wayenayo uKristu owathi esebumeni bukaThixo akathi ukulingana kwakhe noThixo kulikhoba. Ithi iBhayibhile wasuka wazihluba ubuthixo bakhe wembatha ubuntu. Wathi sefika ebuntwini wabona uba abantu abalingani ngokweklasi, wakhetha iklasi ephantsi waba sisicaka sabantu ukuze asuze mna nawe, ngoba wayengekafe esesimeni sobuthixo. Kwafuneka ngale ehliswe asise ubuthixo bakhe, ngoba kekho wayengabulala uThixo. Wabeka phantsi ingubo yobuthixo wafikela ebantwini. Wathi sefika ebantwini wakhetha izicaka ezi, wehla injongo yakhe kukuzuza wena nam. Ithi iBhayibhile wancama ubomi bakhe. Wasizu wasikuhlonishwa kwakhe, wasingilosi ezazimane zihlalahlale zitsho zikhahlele kwezithu ingcwele. Weza kwabamdelileyo wathukwa, wahlala esibelethweni sikaMariya for 9 months. Wazalwa njengam nawe. Ipurpose yakhe kukufela abantu ezonweni zabo. Wancama ubomi bakhe ngenxa yezono zam nezakho. Alibonge igama lenkosi. Wabudela abakubo, wasi-comfort zone, wasi-nhlonipho ezulwini, wadela ubuthixo bakhe, wasakuthi emhlabeni
silapha nje siproduct yokufa kwakhe ushanda lapha kasanta hamba ndleleni ndiyazi kukhona owanqaba ubomi bakhe ukuze ndibe lapha uba ndibona amadoda ndiwehlule emgaqweni edakiwe elela amanye phakathi ephepha imoto iyabuya engqondweni yam ithi nam ndandinjengale ndoda ukhona owanqaba ubomi bakhe ukuze ndibe linene wanqaba ubomi bakhe. Madoda ukukhonza kwethu akufani nokaSirayeli. uMoses zangancame bo wahamba nabephilile. Ukukhonza kwethu kunomahluko akufani lokhulu kwabantwana bakwa-Israyeli phakathi eyiphutha wamthuma uYehova uMoses wayengaqualify ukufela abantu. uMoses igazi lakhe lalingafanelekanga ukuba lingachithekela abantu. Ingakho uJehova wathusa igazi lesilwanyana wathi lingcono kunelikaMoses. Kungcono kumane kubulawa isilwanyana ukuze kunqenqeze kwegazi lesilwanyana ngoba lo muntu lalingafanelekanga elikabhenela bhidakayo lasi ingqumbo yodwa kuNkulunkulu. Kodwa igazi likaYesu lithatha into ezinkulu kunegazi likaBheli. Ingakho uJesu wafayo Abraham zange abafele kodwa uJesu onamandla wanqaba ubomi bakhe. Amadoda wanqaba ubomi bakhe, wanqaba ubomi bakhe. Kuba kukho abantu emhlabeni abathi sisindisiwe sikhonza uJehova phakathi eSouth Africa engekho madoda. Kukho indoda eyanqaba ubomi bayo. Singene ngegazi notele nkunzi zenkomo, singene ngegazi notele kaAbraham. Asikho mnombo waAbraham thina, asikho mathudeni thina, kodwa sisegazini likaYesu. Awufunda kathi iBhayibhile singangakholakala kodwa xa ufika kwizenzo chapter 10 uzasifumana uKoneli uhlabo lukangumjuda lafumana ijweba lokukholwa kuYesu loxolelo. Kodwa nenhlangesi uJehova uzamkela wasinika umoya ingcwele. Kukho indoda yahlatshwa yahlanganisa izizwe ezimbili igama layo nguYesu wanqaba ubomi bakhe. Ngenxa yam nawe yebo nje wasihlela apha nje thina asingenanga kule ndlu kuba besifanelekile. Nkosi Jesus. Oh Jesus. Hallelujah. Ndifuna noba uyadlala ngokhona Oh Jesus. kodwa udlala usazi Oh ukuba lapha Jesus. kukhona umuntu wanqaba ubomi bakhe Oh Nkosi ukuze wena ungene kule ndlu. Jesus. Ukufunda le ncwadi Oh Nkosi awufanele uyifunda ukuze ukwazi uyifunda. Kukhona umuntu Jesus. ofileyo ukuze sifakwe emithethweni kaThixo. Oh Nkosi Jesu. uThixo wasikhethela uAbraham emhlabeni Nkosi. wathi esizweni sakhe wenyula amaSirayeli aphuma kumnombo wakhe besingaphandle. Xa uyifunda kahle iBhayibhile ithi thina sifana nesihlahla somqulu Oh esakhiwa endle. Jesus. Asingomakhiwana sekhaya thina, Oh Jesus. singasendle akhiwe ngaphandle ayodityaniswa kumkhona sekhaya. Alibonke igama lenkosi. Ngoba uSirayeli waphokha uSimakade lazaliseka icebo leBhayibhile. Athi umbhali xa ichaza ngaye athi kwasemaphakadeni ihlabathi lingekabikho uJehova wanenyula ngoKristu umhlaba ungekabikho. Wafihla icebo lakhe uThixo lokubahlangula abantu. Kuthe lo cebo likaThixo lifezakala kuKristu. Walibonga igama lenkosi. Uthi umbhali xa ithetha ngaye athi ngoKristu sidityaniswa noThixo. ngoKristu udlulisa intsikelelo
esabraham zikhulisela kubantu abathatha uKristu kuthiwa zikhulisa ngoKristu iintsikelelo ezathola uAbraham zifikelela babimpilo ngoKristu yabazalwa safelwa Oh, hallelujah. Jesus. wanqaba ubomi bakhe sokamenziwa ukuze sikholelwe isono wabuncama ngenxa yesono. Thank you, Jesus. Oh, Christ. Sinesikhathi Jesus. sokucomplaina Thank you, Jesus. asikhonza uthixo sithi kusuzane ukuba faithful kuKristu kubuwana akandiphanga akandenzelanga akandinikanga into ezithile umsebenzi akangiphi then bese utyhafiswa yiloo nto ungasazi ireason yokufa kwakhe. There is one reason uKristu wakwenzeleka akufaneleyo ngenxa yesono. Oh, Jesus. Zonke ezinye izinto esizikhalazelayo ziyaedwa. Ife ebomini bakho uthe xa udibana noYesu zaxolelwa izono. Yile nto uThixo befuna uyive uyifumane. Uyabona uba ngaba ebomini bakho uxolelwe izono. Ngoba izono zikwenza ube nokuthula. Izono zikwenza ube noxolo. Izono zikwenza ube ne-peace of mind. Oh, Jesus. Awuxolelwe zona. Thank you, Lord. Abantu abaninzi banemali but peace abanayo. Abantu banezinto zonke izinto esizifumana nesizilekayo ziza newari ebomini bethu. Ifuna imali eninzi uba newari bazoyithini le mali, and le mali ikwenza ufuna i-security zokugadwa because unemali. Izinto nazo xa uphumelela uba newari ngezi zinto uphumelela ngazo. There is one thing eyenza umuntu angabi nawari, yile uJesu wayise ngayo. Thank you, Lord. Funda performance wasiyathandaza na wasixolela wancama ubomi bakhe. ukuze asihlangule egunyeni Khona ingoma esasicula ithi wancama Jesus. unyana wakhe ekuphela uMosileyo. Ewe wenjenje uThixo ukulithanda kwakhe ihlabathi wenjenje nawe uThixo ulithanda kwakhe ihlabathi wenjenje nake uThixo ukulithanda ulithanda kwakhe ihlabathi wenjenje nawe wenjenje uThixo ulithanda kwakhe ihlabathi. ithi wancama. Thank you. Funda sithandaza wabuncama ubomi bakhe ngenxa yezono ukuze uSathane angakuconfused awumkhoza. Yazi into uYesu wayincamela izono, into wayincamela ubomi bakhe yazi. Oh, Nkosi. Uba uyazi into uYesu yambangela afe uzawuconfuswa ngamadimoni xa ukhoza. Ngoba amadimoni athatha izinto ozifumana xa umkhoza uThixo. Usenokuzifumana usenokungazifumani. Niyazi bakhona abantu ebomini abangabi nanto wena ube nento ukuze wena uncede aba bantu bangenanto. Oh, Nkosi yami. Kukho izinto ezizela elifini yakho ayizo zakho, zizela abantu okhonza nabo abangenanto. Hallelujah. Amen. Thank you. Kukho izinto ezikuwe ayizo zakho zonke. Nkosi yami.
kukho izinto apha kuwe oyuthi zii-blessings zakho kanti ezinye zize ukuze usidlulise ngokuthembeka. Oh, Nkosi yami. Jesus. Oh, Kwabantu abanemali kodwa le mali yabo yoyaha imali yokuba basiza abanye abantu ababonakala besokola. Khona izinto ebumini bakho eziziswe esandleni sakho ingezo zakho zezabantu. That's why ukhonza uThixo kufuneke ube ne-good relationship noThixo so that uzazi izinto zokuhlala kuwe nezinto ezingafanelanga. Because abanye babulawa yintsikelelo le, babulawa bafe spiritual. The more abantu bebekade bekhonza kakuhle behlupheka then kuvuleleka intsikelelo. Abantu balahlekelwe kuThixo xa bevuleleka kwizinto ezibambekayo, baluze into enekabiso. Kodwa abantu abakhonze kakuhle besokola bamfuthiko babona ubudlelwane kakuhle noThixo bedinga bengenamsebenzi bathe mhlazana bathola umsebenzi baluza uThixo babamba into ebambekayo baphela ubudlelwane bakhe noThixo. Not inhlupheko, ubhizi zizinto azifumeneyo. I choose to suffer in this end. Unokusafarisha ngapha kwethuna. I choose to suffer here. Ngekhetha inhlupheko yalapha. Kunenhlupheko yela lizwe siyakulo kuba kuthiwa pha ingunaphakade yakho. Ndimazi uMoses uba wayicinga ntoni kodwa iBhayibhile ithi kuba mdala uMoses wala. Yes, Lord. Ubizwa ngoba ungunyana wentombi kaFaro. Yes, Lord. KwaFaro kwakungekho nkosi ezawulandela emveni kwaFaro. Ukuzalwa kwaMoses afihlwe atholwe yile ntokazi yaba yi-blessing kwaFaro because kwaFaro babedinga umntwana oyikwekwe. La mntwana owatholwayo nguMoses wayezawungena esihlangwini sikaFaro. Yiyo le nto wayitreatwa njenge-king. But Moses chose to suffer. Ithi iBhayibhile kuba mdala because when you grow xa ukhula ekumazini uKristu kukho izinto ubukade zezexabiso zivelelwa ngumhla. I-appetite yeli lizwe iyaphela. The more you grow ukhula not ecaweni, not enkonzweni, not ecaweni, ukhula kuKristu. Eli lizwe liyalibaleka kuwe. Uthi umbhali wamaHebrew chapter 11 verse 13 kunabantu abake bakhonza uThixo here. Uthi laba bantu bathebe lapha ababalela ubomi babo kwizinto zala. Ithi baba ngathi bayabona ilizwe lingabonakaliyo. Ithi bemka bekhona bagcina lilizwe elingabonakaliyo. Yamadoda ukhona umntu owasifelayo wahamba wathi ndiyahamba ndiyonelungiselela iindawo zokuhlala kube endlini kabawo izindlu zininzi. Malibonke igama lenkosi. Ndisentshontshomeni kodwa apho ndiyakhona ikhona indawo elungisileyo. Wabafela bonke ukuze abaphilayo abaziphileyo safelwa ngenxa yezono zethu. Izono zethu zambeka ethini wehlazo. Izono zethu zamlwamisaze. Izono zethu wathwala isithaba samefa. Izono zethu zamenza walinywa. Izono zethu
Jesus. Glory to Jesus. Kuthiwa le ndoda yakhe Oh, yakuba mdala. hallelujah. Yo! Jesus. Yo! Ayifika Thank you, Jesus. ekukhuleni Oh, Jesus. yakhe Jesus. Yo! yathi kungcono ndisokole uyakuyikhetha ihluphe Yo! ungafikanga kwi-maturity. Hey, Jesus. Ngabantwana bakasayo kunoma ngixhamla isono komsuzwana yakubona ukuhlala ephalishi njengesono, Yes! yakubona ukuxhamla njengenkumkani njengesono. Oh, Christ. Engqondweni yakho thina usazi kukho umuntu walahlekelwa bubomi bakhe Oh, my Lord. Jesus. ukuze uyeke impilo engenabuthixo. Thandaza, ayivala ibhayibhile yam, ndiyathandaza. Ukuze asihlangule egunyeni leli hlabathi longendawo. Ethobela ukuthanda kukayise uThixo. Yambiza ukufa usihlambula kwihlabathi legunyaka lendawo. Ihlabathi liyamtsala umntu, limtsala esendlini kaThixo, limkhuphele ngaphandle. Ihlabathi liyingozi, Oh, Jesus. kudingeka ukufa kukaKristu ukuze abantu baphume kwigunya lehlabathi. Ihlabathi nomoya walo ulithande thanda usendlini ngathi ulithande because udinga amandla okufa kukaKristu akuncothule kweli lizwe. Abantu nje bathi ndiyamfuna umkhosi uthi kodwa izinto zehlabathi zinde phambili, kusho ihlabathi lombamba bakuthi abanye bathi sebenze kakuhle ibadonsa ihlabathi. Yo, ihlabathi liyingozi. Izona aba bantu bazibonile bazixolelwe kodwa bangasindi ke ngokwigunya lehlabathi. Paul ubhalele libandla laseRoma chapter 12 uthi jokani nikelani imizimba. Yes! Ngoba ihlabathi isebenzisa imizimba. Yo! Nikelani imizimba. Yabona into iyathatyathwa kwelihlabathi imizimba, kodwa wena uthatyathwanga kwelihlabathi, kodwa umzimba wakho uthatyathwa. Paulos into yawuninceda abantu baseRoma, yawukwazi unikhulula kule meko endiyibonayo endlela endikhonza ngayo. Thathani imizimba, nihlutshwa imizimba. Yo! Nihlutshwa nguSathane, nihlutshwa imizimba. I-enemy yethu tshaba lwakho njengoba ukhonza nje umzimba ubunjwe apha, wabunjwa apha, kodwa wena ubusesinqeni sikaThixo. Wathi ndumiso nayinto yayifundwa ububumntu Nkosi ulikhaya wena kwisizukulwana esisizukulwana ngekadalwa sintaba nazwelimiyo ikhaya lethu. Genesis 1 verse 26 masenze umuntu ngokufana nathi. Verse 27 28 wamenza uThixo wenza indoda nowesifazane same day, wabasikelela uThixo wabagcina kuye, baphila kuye. Xa ufuna ukwazi ngawe incwadi yeProverbs chapter 8 iyadweba uthi uYesu evela kwakuloba kukaSolomon ebhala etshilelwa
kukho indoda evela phaa kulaa ncwadi ithi ndandidla phambi konyana babantu izulu lingekho ndandiyingcibi yomsebenzi loo ndoda evelayo nguyesu ekwadalwa ngaye zonke izinto uthi ndandikho ndiphambi kwabantu ndingomka ndingumfa ndingomeka uthi kwabaphilayo ndingomka kwabafukileyo ndingomka uJesu asemlandelayo akapheli safela ngumntu onjalo noba zingakubetha izinto ubomi ubona kuphelile esilonge sekhona ithemba lobu sazovuka lisekhona because ukhona lo wayekhona ukhona wavelisa wena esilonge engekafiko engekafi noba bangathi abantu bephelile ngawe yasekhaya ukapheli ngawe noba sowuzinikezele nawe kwalilizwe kodwa ukapheli ngawe wafa ngenxa yakho ukuze ukukhulule kwigunya elihlabathi unawo amandla okusihlangula kwigunya lelihlabathi ubuyavuma nje uthi inkosi ndibuyelo yehlolo lelihlabathi uyasinika amandla ngoba uma siyavuma sithi sahlulakele silingiwe salingeka sizakuwe wena wafela izono zethu uthembakele ulungise. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Jesus. Ingxaki kaYesu ngathi kukuthi xa seyela entweni sithule siqhubeke ngathi Oh, Christ. asenzakalo Jesus. sikhohlwe ukuba kaloku thina sikhonza phambi kwakhe Oh, Kosiam. sikhonza phambi kwakhe. Jesus. Chapter 12 amaHebrews sifale guys Jesus. verse number 18 sithandaze sivala amehlo sithandaze emveni koba sifundile ndifuna sifunde le verse sawuthandaza noma kunzima bazalwane noma iyenyuka leyo ndlela masihambe Amen. siye phambili ngoba ke Obukhona khona uJesu uYesu. sithi sana zethu Thank you, Lord. uyabona xa ukhonza khonza ubethelele sisizathu Jesus. wafa wancama ubomi bakhe Oh, Yesu. ngenxa yezono zakho sokuthi xa ndilingeka ndingena esonweni mandiyitsho mandimxelele yona xa ukhonza kodwa sowungenzi kakuhle ungabacingeli uba ufihlele ibandla noba ufihlele uNkulunkulu Oh, Kosiam. ulimaza wena Yes, Lord. bangakhathazeka abazalwane bahlupheke balwe nawe kodwa uyena mntu ulimele kakhulu as long usaphila ichance yokutshintsha isekhona Yes, Jesus. Thank you, Lord. umzalwana beBhayibhileni wayengumfundi kaYesu wayengafani nabanye abafundi but he is the one owakhethwa njengentsika yabafundi wayengafani nabo. Lo disciple very weak wayengumuntu ohlulakalayo kodwa lo mfundi uthetha ngaye yaba ngumfundi omenshinwa kubo bonke abafundi akekho wafumana umthandazo njengaye. Jesus. There are 12 disciples of Jesus Christ and uJesu wakhuluma uJuda
wayephakathi kwabantu abayi-12 but lo umfundi lo uYesu ndimbonile uSathane, ndibone uSathane enela lonke engelile yodwa ebela bonke uSathane. Kodwa uYesu uthi khongela nawe. khunge ngawe Petros, ngoba olwakho ukholo lungapheli. Ndiyakucela umeleze abazali bakho. Kukhulunywa kwayini ubuthakathaka. Jesus. uPetro was weaker than abadisciples bakaJesu. Wayelikwala Nkosi yami. Petro wamkhanyela uYesu, wamkhanyela kathathu. Nkosi yami. I mean, uPetro wayephikisana nelizwi. uYesu one time uPetro phikisa into uYesu uzawufa. Mkhalimela uYesu wathi mkaSathane. uPetro ukhalinyelwa kukhutshwa uSathane, kukhuzwa uSathane kuPetro, because uPetro wayethetha Petro. But because of uPetro was close, uthakathaka bakhe babungafihlakalanga. There are people are strong, that's not Peggy. They are weak. Ubuthakathaka babo hidile. But this person wayengumuntu obonakalayo ubuhle bakhe. Uphilisa ukhupha inhlanzi uYesu. Then uPetros usondele kuYesu. uPetros indoda eyayikwazi ukuguquka. Ithe ngenxa yommangaliso yapheka uYesu, yazibona ingamfanelanga uYesu, bavele izono zakhe. Yathi Nkosi mngakum ndiyindoda enqabi, because izono zakhe ubezibona esivesi. No one kubafundi wathi uyinqambi. Eligama lithi inqambi, inqambi ngumuntu oyinhlanga kwaJuda, konqambi kwaJuda. But Peter akusondela kuYesu wasibona uyinqambi. uThixo akazijili kubantu abastrongo. uThixo akahambi nabantu abazizi banamandla, but God uhamba nabantu abasidelileyo. Always basibona be-weak, bengafanelekanga ukwenza. Then God used those people. Now Peter, sengiyathandaza bakho. Kwathi noma sekufika isikhathi sokufa kukaYesu, ngoba noma le program kaThixo ingaphazanyiswa nguPetros, kufuneka ukuthi Yesu abe nemazwi strong. Athi kayikhalima athi mkaSathane angasabhekana noPetro, ngoba asiyena uPetro lo, but lento isebenzisa isiqu sikaPetros. That's why uPaulos ebhalethi yinikeleni imizimba yenu, because uma imizimba yenu ingayinikelanga enkosini izosetyenziswa sisipha esimelene noKristu. Nithi nisendlini kaThixo ukuthi imizimba le yenu icontrolwe somewhere. Yes. mkaSathane. Yabona ndingathi kwindoda enkulu ndithi ndithetha nayo ndithi kuyo mkaSathane, ingoti mangalela ndiyithukile. uPetros wabonekala mhlawumbe kubafundi bakhe ukuthi unguSathane, ubonwe nangumaster uba wena uSathane. Wena leli gama lithi Sathane lamnika i-challenge even kubapostoli, because ngokuthiwa kuye uSathane, kubani ongaphinda sondele kuSathane obonwe yinkosi. Siyathandaza na wasurvive uPetro. Inkosi ayimthandazelanga ngoba uPetros khona izinto eziright ezibone kuyo, but inkosi itsalwe indlela inhliziyo yakhe wayiyo. He was weak, but uPetros wayemnayo into yokumethemba
uKristu. Petros is the only man eyahamba phezu kwamanzi. Awu madoda. Bantu bonke abakholwa, bafundi bonke abakholwa, uPetros amanzi awanyathela akathola inyawo lakhe alathola. Langathi lisemhlabeni lisemanzini. Nkosi yami. Hallelujah. He take a stance uPetros esiya kuYesu. Lo mangaliso ukho Sure. Jesus. Hallelujah. Amen. when usidele ngohlobo lokuba kunzima nokuoperate nokusebenza ebandleni usi-undermine ngohlobo oluthi. Oh. You are right ngendlela osibona ngayo, but don't suvumela lento ikubloke ekwenzeni into kaThixo. Thank you, Lord. Amen. uPetros eweak kanjalo, but wayengayivumeli iweakness yakhe ukuba ingawatry amandla kaThixo. Precious. Amen. Jesus. Kubabhali bonke kubantu abambe noYesu kodwa umuntu owahamba phezu kwamanzi. Jesus. Yo, umuntu owahamba phezu kwamanzi lathi izwi lathi yisa. Precious. Wagibela phezu kwamazwi, wabheka kwahambeka, Jesus. kwahambeka, wafika ubuthakathaka bakhe phakathi, wathi setshona wakhala, Jesus. wathi ekhala wahlangulwa, Yes, Lord. okhalayo yahlanguleka, Jesus. kodwa ongakhaliyo ofela phakathi ethule. Oh, yes. Jesus. Yo, uyakhalwa ma, Precious. awuvuba ndiyatshona. Oh. Ufuba ndiyatshona ndiyankwila ndibuyela kulaa mpilo endangena yiyo kuyakalwa. Jesus. Oh. Wakhala uPetros phala, wakhala wathi Nkosi, Jesu. inkosi yelulisane emhlabeni. Jesu. Ayidini, Oh. ayidini, Mighty. hey, ayidinwa, Hallelujah. ayidinwa umfoka menziwa inkosi, ayidinwa ngumntu inkosi. Ungawa njalo badinwa abazalwa, bakhathazeka abantu, ayidinwa. Oh, Jesus. Ukuselula njalo izandla zakhe. Hallelujah. Oh. Ayidinwa inkosi, ayidinwa inkosi, inkosi ayidinwa. Ungalahlwa ngabantu kodwa inkosi ayidinwa. Kuloo point osibhaqe kuyo uba ndiyatshona ngoku, ndiyazika. Ololisana inkosi yelulingana. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord. Oh, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Ayidinwa inkosi, abantu bayo Oh, my ayikhathali inkosi, Jesus. ayikhathali inkosi. Oh, yebo. Hallelujah. Jesus. Yabanzima, inkosi ingakulahlelani, Oh, my God. eyakukhola ungayazi, inkosi ingakujulela, Precious. eyakulanda evomeni, yakulanda ungezilutho, yakulanda ungcolile, yakulanda ungayazi ungenasasela, ingakulahlelani inkosi izolapha. Kuyakhalwa. Jesus. Oh, my God. Oh. Simane siyikhumbuza inkosi, Oh. sithi wafika ndinjani, My God. ungandilahla sendinje, Oh. wena wandamkela ndinuka, ungaba sandilahla, wena wafika kumkunyekenyeke kangaka, Oh, Jesus. ungandilahla sendilapha. Oh. Tulisandla Hallelujah. ukhale, Jesus. Nkosi ndiyatshona, Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. wasifela ukuze siphume esonweni sethu, wasifela ukuze sihlangule kwigunya lelizwe. Nkosi ndiyazika, ihlangule umzimba wami ubuyele emva, ihlangule. Sibe ngenyawo sithandaze, sibe ngenyawo sithandaze, sibe ngenyawo sithandaze. Vula umlomo uthandaze Nkosini, vula umlomo uthandaze. Hallelujah. Oh, yini Thixo. Hallelujah.
Thixo wam. Yini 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 Thixo wam. Isebenzisa Thandaza menzile. Thandaza. Baba siyabonga ekhayeni lenkosi uJesu. Siyabulela Thixo wethu namandla. Izwi lakho Nkosi eliwe kule ndawo. Malisebenze impilo yethu. Thixo wethu namandla mayinelilo. Alizawusinikeza ukukhomphanyela. Amaxesha onke kwasesiyadika. Nakuthi wena usithwale. Nakuthi wena uhambe nathi. Amaxesha onke silakaselela wena. Silakaselela Nkosi. Wewapha nawe nendlela. Kale igama likaJesu waseNazaretha. Asinawo amandla wakusiyambela. Kwathiwa sifika wena. Silakaselela wena. Koneka kuhambe nathi. Kale igama lenkosi Yesu. Uyagcwele siyabonga. Nakala nina namhlanje. Izwi lakho Nkosi. Malifeke iziqhamo. Ababameli bethu. Malitshintshe. Malivuselele. Malisinqothise. Malisibuyisele. Enyanisweni yakho. Malisimilisele. Apha kuwe. Ngegama likaYesu. Baba siyabulela. Siyabonga boyitwele. Sibulela wena ekuseni. Sibulela amandla ngaka. Ilizwi lakho namandla. Malisebenze ngathi kuyaqala. Ngalo igama lenkosi Yesu. We thank you Holy Spirit. We thank you Jesus. Siyabulela wethu. Ngegama likaYesu. Yes, Afula. Yes, Lord. Yes, yes, yes. And you. Sivala amehlo wethu. Siphambi kwenkosi. Ushanda kapasata. Hallelujah! Siphambi kwenkosi. Ndifuna abantu namhlanje abathi ndim lo nkosi uzikayo. Namhlanje ndifuna uphakamisa isandla. Insindiso yami iyatshona. Ndibuyumfa. Izinto ziyandibetha. Ndifuna ukuxelela namhlanje. Ikhona into abehlakula abantu. Lukhona ufefe elihlakula abantu abakhalayo. Abathi ndim lo nkosi ngiyasika. Phakamisa ingalo yakho. Lula isandla sakho. Abathi ndim lo nkosi uthetha naye. Ndim lo nkosi kuthethwa naye. Ndim lo nkosi andibhaqileyo. Ngiyasika. Ndomphathise. Lula isandla sakho. Ubaleka usaphanya phambili siyathandaza. Ubaleka nje mntasekhaya. Usondela phanya phambili siyathandaza. Ikhona indaba. Unyana walahleko wabuyela esiqondweni. Wathi mawatshonile. Wathi asahlambulula. Wathi utatakhe kholani kubi. Kholani kubethe. Ndibaphathise. Kholani kubethe. Ndimhlakule. Ngohlako lwabafumayo. Ngohlako lwabafumayo. Tatathi kuyela. Siyathandaza. Siyathandaza. Lula isandla phezulu. Uthethe namazwi. Uthi Nkosi ndiyabulela.
Nkosi ndiyabulela uthethe nempilo yami. Nkosi ndiyabulela uthethe nobomi bami. Undibhaqile Nkosi. Ndibuyela kuwe ngokupheleleyo. Ndibuyela kuwe ngokupheleleyo. Ngena enhliziyweni yami, ngena ebomini bami, ndihlangule. Phinda Nkosi uyibuse impilo yami. Phinda Nkosi ububuse ubomi bami. Ngegama likaYesu waseNazaretha, ngela sithandaze sibonke. Baba siyabulela, Baba siyabulela. We give all the glory. We give the glory. Siyabulela, siyabonga, siyabulela. Lilahlayo, siyabulela. Lilalegelo, siyabulela. Bula likathela amanzi. uJeremiah uthi abantu bami banamatyala amabini, abantu abamiswa ngegama lami. Uthi bandishiyile mna thengela amanzi aphilileyo, basulela abanye amagula. Siyathandaza, sibuyela kuwe, bula likathela amanzi. We thank you, Jesus. We thank you, Jesus. We thank you, Jesus. We thank you. Sivala amehlo ethu kanjalo. Sivala amehlo wethu. Siwuthandaza nomntu namhlanje. Lo mntu yena uthi mna ndingumoni. Mna ndingumoni. Ndithi nguYesu aphinde axelele izono zabo. Babini abo bantu ufuna uthandaza nabo. Oqala ngumntu othi ndalimala, ndikhonza nje ndingumoni, ndikhonza nje andisinswanga. Funa uthandaza naloo mntu nelothi ndifuna uJesu aphinde abuhlangule ubomi babo. Loo mntu otshoyo angasolula isandla sakhe, sisekilemo yokuvuma. Loo mntu otshoyo angandibonisanga isandla. Loo mntu othi ndingumoni, ndithi ngithethelele. Owesibini esingathandaza naye, ndicela undibonise ngesandla kakhulu, usiphakamisele phezulu, siphambi kweNkosi. Owesibini esingathandaza naye ngumntu othi mna ndithi nguYesu, zange ndasindiswa kodwa ndiyamfuna uYesu aphinde andiqede, angene ngaphakathi enhliziyweni yami. Nawungolula isandla sakho kule ndawo kuyo, thetha nami ngomoya wakho, usihlambe izono zami. Thetha nami, thetha nami. Hlamba izono zami, uzihlambe izono zami. Thetha nami, thetha nami. Akamsukele sethu sonke. Thetha nami ngomoya. Jesu, hlamba izono zami. Izono zami. Yela isandla sakho phezulu, uvule umakubulele, uthandaze. Baba siyabonga, Thixo wethu ongcwele wezentetho uqobo uzothandaza. Baba siyabulela kakhulu ngegama leNkosi yethu uJesu Kristu onamandla. Baba siyabonga Thixo wethu, sibonga ukwethembeka kwakho, izwi lakho Moya Oyingcwele